Posachedwapa tikuonesani press briefing ya zizizi imene chipani cha UTM mosogozedwa ndi mtsogoleri wawo, President Dr Dalitso Kabambe, achitisa lero lino mu mzinda wa Lilongwe, pamene pakumveka mphekesera zochuluka. Takhalani pompo mumvesere press briefing imeneyi komanso zimene alengeza a chipani cha UTM, makamaka zokhuza ku SKC Foundation imene ikuchitika lero lino. Akuluakulu anzanga komanso Mr President, ku press briefing yathu madzulo ano. Press briefing imeneyi ndi yadzidzidzi mmene tinanenera, koma tithokoze kuti atolankhani mwafika. Nthawi ino tiyambepo press briefing yathu, komano mmene timachitira nthawi zonse, mafuna kuti tipemphere tisanayambe. Chimene chitachitike nchonena kuti a President awerenga statement imene tili nayo masana ano. Akawerenga statement, tipereka mwayi wa mafunso atatu, kuti tikatero, akayankhidwa mafunso amenewo, tikhoza kubalalika. Atolankhani athu anapempha kuti akuthamangiranso ku function ina, ndiye sitikhala nthawi yayitali kwambiri. Tipemphe Mr Waya kuti mutipempherere. Titi zikomo inu Mulungu wokhala kumwamba, Mulungu wamphamvu zonse, chifukwa cha nthawi yoyikika imene kwa ife tidangoyilingalira, koma kwa inu mwayikwaniritsa, imene a President athu komanso akuluakulu athu achipani afuna kudziwitsa mtundu wa Malawi palingaliro komanso ganizo limene chipani cha UTM chakonza madzulo ano. Mulungu, musakalole kuti mukachoke pakati pathu, koma kakhale nafeni kuti chilichonse chimene a President athu akalankhula ku mtundu wa Malawi chikakhale chochokera mwa inu. Tidziwa kuti inu Mulungu muli nafe, mudzakhala nafe mu nthawi za nthawi, mwa Yesu Khristu, amen. Zikomo kwambiri. Nthawi ino tiapatsireno a President kuti tiyankhule. Zikomo. Masana abwino kwa inu ma members of the press amene mwatipanga join pa press briefing imene tinayo masana ano. Ndipereke ulemu kwa a Deputy President ase a National Executive Council, chipani cha UTM. Chipani cha UTM chinali ndi mkumano lero mamawa. Tinakumana ngati Central Executive Committee ya chipani cha UTM kukambirana zosiyanasiyana za mmene tingathe ifeyo tiwine, tilowe mboma. Komanso masanawa chipani cha UTM chimakumana ngati National Executive Council ya chipanichi. Timakumana cholinga chofuna tiunike zimene tikuchita ngati chipani kuti no September 16 tilowe mboma. Mano chimodzi mwa zinthu zimene tinachiganizira ndi ya our late founding president, the late Dr Saulos Klaus Chilima, may his soul rest in peace. Ndiyeno titawunikira za dinner imene iliko madzulo ano, chipani chalemba statement, chatulutsa position yake pa nkhaniyi in terms of its participation. Nde mundilole ndiwerenge statement imene chipani chatulutsa powerengera ngati Central Committee ya chipanichi komanso National Executive Council ya chipanichi itakumana, yapanga statement yotere imene ndifuna ndiwerenge tsopano. Ndiwerenga mchizungu, ndiye ndidzatanthauziranso briefly mchichewa. We gather here today with heavy hearts, burdened by the pain of loss and weight of unanswered questions. As UTM, we stand at a crossroads of both principle and a deep conviction, guided by the unshakable truth that some matters cannot simply be ignored or brushed aside. Tonight marks the launch of the SKC Foundation, a noble initiative indeed, meant to honor the life and legacy of our late founding president, Dr. Saulos Klaus Chilima. This foundation should stand as a beacon of his vision, his values, and unwavering commitment to a better Malawi. Yet tonight, we as UTM will not be attending the function. This decision is not one we have made lightly, but one rooted in a deep concern, unresolved pain, and unwavering sense of justice. As we reflect on the life and contributions of our late founding president, we must also acknowledge the complex emotions that arise from recent events. It is with a sense of principle and respect for those we have lost that I announce our party's decision not to attend the launch of the SKC Foundation. This decision was not made lightly. We carry with us the weight of grievances regarding how the legacy of our late founding president has been handled. And it is deeply troubling for us to share the same platform with the current leadership of this country at this significant moment. We believe that our presence should be an embodiment of unity and respect, and at this juncture, unfortunately, we feel it is imperative to uphold our principles. We are acutely aware of the circumstances surrounding the invitation of the president to this event. We will not say much, refuse to pretend as if questions surrounding the tragic death of our founding president remain unresolved. That we are asking ourselves as UTM. How do we share a platform with those who owe Malawians the truth? How do we sit side by side, wine, drink, dance with those who have yet to account for the circumstances of that dark day? These questions are weighing heavily in our hearts. However, let it be unequivocally clear: our absence tonight is not in bad faith, nor does it reflect any lack of support for Madam Mary Chilima and the entire Chilima family. On the contrary, we stand with them now and have always been. Madam Mary Chilima was the pillar of strength behind our founding president, and she remains a symbol of resilience and grace. As UTM, we deeply respect her efforts to honor her husband's legacy, and our decision should not in any way be misinterpreted as indifferent or in disengagement. Our decision is not against Madam Mary Chilima or the Chilima family. It is against those within the organizing committee who saw it fit in their reasoning to invite Dr. Chakwera and MCP to be part of this event. We stand with the family in this difficult moment and understand the position she has been placed in. But as a party, we cannot, in good conscience, endorse decisions that undermine the principles and the truth we hold dear. As a demonstration of our continued commitment to the legacy of our late founding president, the UTM party has made a contribution of 10 million towards the SKC Foundation. Not as a political gesture, but as a firm and heartfelt commitment to the cause that our late founding president championed. Whilst we may not be physically present tonight, our support for the foundation, for the family, and for the principles our late founding president stood for remains unwavering and unequivocal. But beyond tonight, let it be made abundantly clear that the legacy of our founding president will never fade. We will not allow his vision for a transformed Malawi to be diluted or manipulated by any elements. We remain steadfast in our commitment to these ideals, to his fight for economic empowerment, and to the principles of integrity and servant leadership that he championed and stood for. The third revolution he envisioned is alive in us and we will carry it forward with unshaken resolve. This message has also been shared with the family as they remain at the heart of this occasion. We stand with them. We stand with Malawians who seek justice. We stand with all who believe that our founding president's legacy must be honored, not with convenience, but with the truth, integrity, and unwavering principle. The mission continues. The vision endures. The fight is not over. Thank you so much. Ndingonena mwachidule kuti lero uphungu waukulu wa chipani cha UTM, Central Executive Committee ya UTM, komanso uphungu waukulu wa chipani cha UTM cha National Executive Council, NEC, anakumana lero mamawawa ndi masanawa kuti ngati chipani tiunikire kwambiri za chisankho chimene chikubwera mu September pa 16, kuti titani ngati chipani tiwine masankho amene akubwerawo. Ndiye takambirana zosiyanasiyana. Ifeyo masankho amene akubwera mu September tiwina ngati UTM, ndi amene titipange boma la Malawi. Chimodzi mwa zinthu zimene takambirana ndi nkhani ya mkumano uli madzulo ano, kuli kupanga fundraise ndalama zoti bungwe latsopano lakhazikitsidwa la SKC Foundation ligwiritse ntchito pamene likukhazikitsidwa, komanso liunike ndi kuchita ntchito zake kuyambira tsopano kupita kutsogolo. Ndiye chipani chinawunikira mwambo umenewu. Chipani chaona kuti ndi mwambo wofunikira kwambiri, kuti pakhala maganizo abwino onena kuti ntchito zimene malemu a president athu, our founding president, founding father achipanichi, kuti pangakhale maganizo oti pakhale foundation imene ingamapititse patsogolo zimene malemu ankazikhulupirira, zimene malemu ankafuna, kuti dziko la Malawi likhale dziko labwino, dziko lokhala ndi tsogolo lowala, mmene anthu sakusankhana mitundu, mmene anthu akugwira ntchito siyanasiyana kulithandiza dziko kuti lipite patsogolo. Malemu a founding president athu anakhazika kwambiri pofuna kuonetsetsa kuti m'Malawi muno anthu akukhala pa moyo wabwino, achinyamata akupeza ntchito, komanso kuti no anthu akukhala moyo wabwino. Anafuna zambiri malemu a founding president athu kuti zizichitika mdziko lino. Ndiye pokhala kuti akupanga no foundation yomatikumbutsa nthawi zonse za umoyo ndi ntchito imene malemu anafuna kuti ichitike dziko lino, imene anayigwira ndi anafuna ichitike, ife tinaona kuti foundation ndi yabwino kwambiri kuti ikhazikitsidwe. Chotero ifeyo ngati UTM, we are in full support pokhazikitsa foundation ngati imeneyi mu dzina la yemwe anali founding president wathu, malemu Dr Saulos Klaus Chilima. Komano ifeyo ngati uphungu waukulu wa chipani cha UTM, titawunikira kuti kumwambo wa madzulo ano kumene kukakhale nkhomaliro, kudya, komanso kukakhala kuvina pambali popeza ndalama zogwira ntchito imeneyi, ndife osakhutitsidwa kwenikweni ngati chipani, pokhala kuti kumeneko kukakhalanso a president a dziko lino. Ndiye powunikira kwambiri ifeyo kuti ife achipani cha UTM tidakali still in mourning period, ifenso mayankho sitinakhale nawo mayankho ogwirika akuti kodi chinachitika ndi chani kuti ife tikataye a founding president athu, president wathu wa chipani, chifukwa kuti sitinayankhidwe bwinobwino. Boma sinatipatse mayankho. Nchifukwa chake ifeyo titawunikira bwinobwino tinaona kuti inde, ndikwabwino kukhazikitsa foundation yokumbukira malemu ndi ntchito zawo ndi moyo wawo, koma poyitana a president kumwambo umenewo kuti ifeyo a UTM tikakhale tebulo imodzi nkumadya, kumwerera, kumavina, ukuti kutolera ndalama, pamene ife mayankho athu boma silinatipatse omveka, ogwirika. Chifukwa ife tinatulutsa kale position yathu pa nkhani ya Commission of Inquiry report. Sitinakhutire nayo, tili mafunso. Ndi chifukwa kuti mafunso athu sanayankhidwe mwamvemvemve moti ife nkukhutitsidwa, titawunika bwinobwino, kumvanso mamembers a chipani cha UTM countrywide, ifeyo ngati uphungu waukulu wa chipani cha UTM, madzulo ano sitikapezekako kumwambo umeneyo. Sitikapezekako osati chifuna kuti sitikugwirizana ndi zopanga set up foundation, ayi. Panga set up foundation ndi nkhani yabwino kwambiri imene tikuyipanga support. Sitikapezekako osati chifuna kuti ifeyo sitinagwirizane ndi akubanja kuti apangiranji zimenezi, aa. Ifeyo takhala limodzi mu nthawi zonse, muzabwino, muzowawa, ndi akubanja. Ndipo ife tifuna tapanga assure akubanja, ife tidzakhala nawo nthawi zonse mudzabwino ndi mavuto ena aliwonse amene tingathe kukhala nawo. Ife ndi mbali yawo ndipo tidzakhala mbali yawo forever. Ndipo ife ngati UTM tidzagwira nawo manja nthawi zonse. Komano apapa vuto lathu likupita kwambiri kwa anthu amene apanga organize function ya madzulo ano. Ifeyo tili ndi umboni wonena kuti opanga organizewo mbendera zina sanazitsatire bwino, sanazitsatire bwino. Nchifukwa chake dzapangitsa kuti nkupanga kwayo organize zikhale mmene zilili madzulo ano. Ife sitikugwirizana nazo zimenezo, ndipo sitinagwirizane nazo. Ndi chifukwa chake ifeyo tasankha kusapita ku function ya madzulo ano. Komano ifeyo ngati chipani amene tikuona kuti kukhazikitsa foundation ndi kwabwino, kuti foundation izigwira ntchito ngati zimenezi, ngati chipani nafenso tapanga contribution yathu ngati chipani cha 10 million kwacha kuti foundation imene ikhazikitsidwe ndipo idzigwira ntchito zake monga ayipangira setup. Ifeyo ndife mbadwa za dziko la Malawi, komanso ndife amodzi ani nthawi zonse takhala amodzi ndi akubanja kupititsa patsogolo zimene malemu a founding president athu anadzikhulupirira. Ndipo ife monga iwo anafera mbendera, ifenso a UTM tidzafera mbendera yomweyo. Chotero ife tidzakhala tikupititsa patsogolo legacy ya founding president athu mu njira ina iliyonse ndi zonse zimene ife tingathe kuchita kuti legacy ya founding president athu ikhale ipita patsogolo. And china mwa icho ndichoonetsetsa kuti UTM ipange boma pa 16 September chaka chino, kuti legacy ya malemu ndi zimene malemu ankafuna dziko lino zichitike, zonsezo zidzathe kuchitika. Chotero ndifuna ndikuthokozeni kwambiri atolankhani chifukwa chokhala nafe madzulo ano. Ife tipitiriza kukhala mbali imodzi ya legacy ya founding president yathu mmene tinayambira 2018 mpaka na forever. Tidzakhala mbali imeneyo. Zikomo kwambiri chifukwa chondimvera. The statement we have issued this evening, statement iyo our national director, national publicity director will share you the statement so that you can get it correctly. I thank you so much for your kind attention, and I'm now open to questions and comments. Thank you so much. Zikomo kwambiri. Umotu ndi mmene afotokozera a president a chipani chimenechi cha UTM makamaka za kusakapezeka nawo ku SKC Foundation imene ikuchitidwa launch lero lino ku BICC mu mzinda wa Lilongwe. Takhalani pompo pamenenso tikupasireni ena mwa mafunso amene atolankhani adawafunsa azitsogoleri amenewa.